Yo creo que esto se abre con fuerza. A ver, chicos. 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 No se cae. Ahí está, ya cayó. Yo creo, chicos, que estos slime no se pueden mezclar todo. Chicos, no. Chicos, yo creo que el slime yo quiero que tenga mugre. Creo que tiene mugre. Oye, chicos, se puede cortar el slime, pero no funciona. Pero también se puede... ¡Ah! Pero chicos, este verdecito está atorado en este morado. ¡Ay! Chicos, no, yo creo que este slime verde yo gusto. Mira, 1, 2, 3 y listo. Bien, chicos, ya se me cayó el vaso, chicos. Chicos, miren. Ahí está. Chicos, yo grabo este dorado, nunca me he grabado con él, pero con él con este se puede tirar, aunque ya se rompe. Saco los otros. Bueno, chicos. Bueno, chicos. Es súper mega y divertido. Bueno. Chicos. Recuerden que subiendo los lunes, martes, miércoles, jueves y viernes a la 1:15 de la tarde, hora de Argentina. Suscríbete y dale like. Bye.